pailiya. Chwla rok paio, phaidi hwnkhe tei. Sorry, ano ta problem tongkho. Hwnkhe kisa line khe bachalai. Aswk no da freshers rok? Aswk no da? Tabuk haino hai khe lekha phinai do. Sabo bisi bangkuk nai gana. Saboni phan bisi bangkuk oro. Chwla rok da mar bwrwi rok nai gana. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Chwla rok da. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Bwrwi rok. Norok tamo se namo sungjak phaibidi, chwla rokno haridi, phaidi. Bwrwi rok phaibidi teibo. Bwrwi rok payang tongkha. Kisa tei khoroktham, khorokbwrwi phai kisa pairi rigadi. Phaidi bwrwi rok. Phaidi. Belai khe hambai, haino hai chini freshers rokno stage o phaiwi borok ready tongma bagwi belai belai kheno hambai. Tei phaiya rokno bo hambai. Norok at least program phano phai mansa phaikhe belai khe hambai. Kha khlaio norok borokno cheer up khlaina bagwi. Phaidi hwnkhe chwng haino hai teisa phan khe yabo khorok laiano. Hinkhe ang request khaio sir bai madam no. Borokno question swngna bagwi. Sir, intro da start khlaidi puila. Hello. Puila mung sadi. Bini yagulo college ni mung sadi, kami ni mung sadi. Sir, I don't know Kokborok. Sir, can you speak in English? पहले आप अपने नाम इंट्रोडक्शन देना, उसके बाद कॉलेज का नाम। Hello, myself, I'm Sanjana Mok. और आपका M in life क्या है? M. What, sir? M. क्या करना चाहते हो लाइफ में? IAS बनना चाहती हूँ। IAS का फुल फॉर्म? वो तो मुझे नहीं पता, बस ऐसे। ओके, ठीक है, thank you. Ani mung wngkha Bristi Debbarma, ang class 12 third wngkha Saint Andre o paikha. Ani wngkha khai aim in life hwnkhe hotel management khainai. Belai khe kaham. Hotel management khaina hwnkhe to belai samung kuthuk. Bukhuk bai phatsa sai khe kalai sakhe, phiya samung khlai thangkhe belai thugo. Khlaima hwnkhe belai chanai kha khaio nini wish success wngthung chwng abono rwai rwo. Nini kami khe boro wngkha? Ani kami hwnkhe Doirampara, Golaghat. Wngkha. Hambai. Phaidi hwnkhe se yapha khorok laiya na. Siring siring ta tonglai di audience. Norok oro phai phano jaga o tongwi phano cheer up khlai tongdi. Aswk no norokni bagwi request. Ani mung khai Swaranjita Debbarma. Bo kamini? Lephungani. Tamo subject tei pori nai kheno? Repeat. Subject tamo tamo tongmani? English. Pol Science. Thinango tamo khlaina muchung? Hotel management bai business owner. Belai kaham, jotono hotel management. Godok sompro tamo tamo rwna nang sala sa. Alu, berma, je ko vegetable rok ta, swtwi rok jotono ta, akra rwkha bai teibo thoknai. Som kwrwi. Som bo rwna nango, moso bo rwna nango. Chini borok rok puila agio berma kwrwi jorao bahai bwdwk cha. Abole saimiya agi rok kok. Abo rok ma porinai. Jephuru hotel management khainai aphuru teibo kuthuk kuthuk. Chwng to abo tam sanai songnani simi ya, ma porio hotel management khainani bo. Belai ma swrwngo, swrwngmani yagulo se saimamai oro se nwng mai mui ma songnai. Kaham khe songdi, nwng hotel management khai nwng tamo khainai, nwng khe Tripura da tongnai muchung na phataro? Phataro, Tripura kha se beriyo manya. Sabo sa. Tripura state kwbang cholio tabuk. Tamo hwnkha khe Tripura o abo hai tamo sanai kwrwi kho hinwi saimano chwng. Kebo sanai kwrwi hai abo hotel naithok chamung kaham kaham manthogo abo hai swnamjakya. Haini bagwi chwng bono kebo chaitugwi naiya, chabo chalaijakya hinwi. Nwng or jaga bo kaham recipe swnamwi nwng bono sell khaikha hinkhe joto borok no chaphainai. Abo Tripura hinwi kwrwi, phatar haste hinwi bo kwrwi. Tripura o manthokya hinwi baksa phatar haste o thangwi enjoy khaio. Tabuk kokni kok chini city o kaisa Polo Tower hinwi sokphaikha. Khe da abo phatarni ta kaisa borok je rich borok, borok phai jaga khuluk paikha business khai tongo. Chini borok kwrwi tabuk obo hai Polo Tower chini borokni bisingo bo chini Tripura no khuluk khe o jaga bo borok thanai chajaknai. He diba? Sabo sa choliya hinwi joto jaga no cholio. Nini samung tangmani se kaham khe mankha. So rwai rwya bono nwng kaham khe poriwi hotel management khlai manthung. Nini yakni chamung chana bagwi chwng naisingwi tongnai. Hambai. Hambai sir. Mung sadi. Ani bumung Khumali Debbarma. Ang Sociology Honours nai pori tongo, Sri Aurobindo General Degree College o. Ani para hwnkhe Barkathal. Hobbies, hobbies. Professors. Nwng professor wngwi tamo khlaina muchung? Ang professor wngwi student rokno kaham kaham phwrwngnai je knowledge rwnai bo. Nwng hai swnamnai, na nini sai tei kuchuk khe swnamna muchungo? Ang sai tei kuchuk khe swnamna muchungo. Kaham kok, hambai. Thank you. Ani mung khe Kamini Reang, hinkhe ani parani mung khe Anando Bazar, North Tripura, hinkhe ani aim in life khe bale teacher. Are de. Tamo teacher? School teacher. School teacher. School teacher no thangkhe tamo tamo khaina nang sai tamo? Sorry. School teacher no thangkhe tamo tamo khlaina nang sai tamo? B.Ed. Only B.Ed. Tre tongo. Tre sadi. B.Ed khlai khe simi ya, B.Ed to kaisa nono just training se bo. Puila to chwng teacher no thangkha hinkhe jotoni bagwi no chwng bahai khe student bai communicate khainai, bai kok sanai, bai khe phwrwngnai, obo chwng sai mano. Chwng obono rwai rwo nono bo, nwng teacher wngwi manthung, wngwi nwng hai kuchuk kotor khe cherairokno phwrwngwi tisai manthung. Thank you, sir. Hwnkhe chwng tabuk chwlani digi waisa balaiya na? Yes. Phaidi hwnkhe chwng Abel ni simi start khaijaman. Mung sadi puila. Ani mung to Abel Debbarma. Acha. Kami boro? Ani kami khe Sutamura, Bisramganj. Nini aim in life khe? Ani aim in life to TCS officer. TCS officer. TCS full form saimano bole? Tripura Civil Service. Yes, good. TCS officer na thangkhai to chwng puila graduation wngna nangnai, high qualify, number tongna nangnai, percentage kwbang tongna nangnai. Hwnkhe abo to national test rok ma rwo. Abo national test khlaina khe to belai kuthuk, kaham khe ma porinai. Hwnkhe TCS officer khe nwng tamo khlaina muchung? TCS officer wngwi to tabuk to chini Tripura o nukha hwnkhe TCS officer tong phano kaham khe develop wngya wngwi tongo. Hwnkhe a develop rokno chwng teibo mane kaham khe wngwi manthok, chini je haste ba chini state teibo kuchugo kasai manthok, abono try khainai ta ani jeswk mansak ang ani jeswk ang service khainai ta. Okay, good. Hambai. Jora kisa kwrwini bagwi chwng phlak phlak kok sai nai do. Jora kisa khusukjak chini. Mung sadi, kamini bumung sadi, tei aim in life sadi. Ani mung Badal Debbarma. Ani kami Halhali Kamalpur. Ani aim in life hwnkhe ang aswk bo government jobs rok muchungya. So, ang ani life o ani own jesa phano set up khlai, I want to earn actually, and I want fame, and I want to be celebrity, and I want, ang muchungo ano, like, chini desh ni dunia ni borok ano sininani. Sinina bagwi tamo khaina? Good morning, sir. Aboni bagwi tabuk the modern days, social media main active mangnai. And one side, Sinimung nwng bo, mane, bobo hai sinimung wngwi nwng muchung, sinimung wngna muchung tong. Bono twi kaisa to kaisa borokni sinimung tongo, haino to borok sinijakya, kaisa samungni bisingtwi no bo sinijago. Nwng bo samungni bisingtwi sinijakna muchung. Ang hai Neta wngwi mwchango. Biking community hamjago. I love riding. And aboni through ani kisa planning bo tongo. Ang YouTube channel bo khulukna muchungo. KTM, KTM. Bini bagwi puila nwng health care ma khainai. Health care ma khainai. Health care ma khainai, kisa body rok ma swnamnai. Okay, good. Thank you. Okay, Tripura Rider. Da, da. Mung sadi, kami mung sadi tei aim in life sadi. Ani mung Jyotimoy Tripura, ang Donsang Kokilmoni parani, ang tabuk Sri Aurobindo General College BA Political Major o subject nai pori tongo, ani aim in life wngkha as a civil servant. Nwng ma chahade. Kaham no? Good. Tai tamo khaina muchung? Tei sir, omo le tang se do saimaya ko. Okay. Thank you. Thank you, sir. Riang, Riang. Kami bumung sadi, tei aim in life sadi. Riang, Riang. Ang, ani mung khe Mungkriti Riang, ang khe English department ni. English department. Nini aim in life khe? I still did not think about it. Nwng to English twi pori tongo. Hingke English twi pori tongma tamo nwng English teacher wngwi, English professor wngwi. Haikhe bo only for graduation complete, yeah. Let me think after my graduation. Very tough. Nini amo belai kuthuk, abo hai ta uansukdi, nwng tabuk simi no uansukdi, tabuk nwng puila college o kakha, tabuk nwng decide ma khainai, ang tamo khainai khaiya. Tabuk nwng decide khaimaya hwnkhe, nwng je tabuk kok samani ulo thangwi uansuknai, aphuru bo nwng uansukma glak. Aphuru bo nwng same kok no sanai. Haini bagwi tabukno nwng plan khaidi. Tini o program pai thangwi khana simi nwng uansukdi nwng tamo wngnai. O jaga focus khai nwng yapri sidi. Hambai. Ta lachi de. Ani mung khe A Raja Reang, ang khe bo khe North Tripura hokni Gaichang tong hokchi. Khe ang tabuk khe political science honours la tongo. Ani aim life khe UPSC exam naima chong tongo. Arphuh ang decide khlaiya kho, main target khe IPS chong tongo. Salute. Good. Belai kaham. Jotono no sari kaham. Myself, Lakshmi Koloi. Ang English department o. Ani para hwnkha Ompi Donlekha. Ani aim in life hwnkha, ang aim in life wngna muchungmani hwnkha singer. Khorang le hamya. Haiphano ang singer wngna muchungo. Singer wngna muchung hwnkhe gan kaisa rwchap de. Music college o se admission wngna nangmani. Aw, saimano music college o admission wngna nango, haiphano twma khlainai ba. Abo hano nogo tong phusra o bathroom rok phano rwchap ta. One line, line tangsa kisa henai kharala. Chini bai Elizabeth Koloi ni rang gana sa khna. Ang boni gan belai khna khna tongjago. Swi bai ya kothoma. Ani khorang kisa twma nai kokonai manjagwi tongkha do. Mungsa ya. Khorang sitra hwnkhe nakarjadi. Chini kothoma ni bumung tamo, bomo hai saimanya, mung kwrwi halo. Chini kwcharo bojakha twi rwngkhe, ani kha phurma khao khakchangma nwngno. Saimanrwkya buphuru bangno, nwng swnamkha ani khapango. Hambai. Mung sadi, kamini bo mung sadi, tei nini aim in life sadi. My name is Deepak Tripura and I came from SK Para Monughat and my aim in life is to be a lawyer. Lawyer wngwi tamo khlaina muchung? Bo samungno khlainai nwng. I didn't get, sir. Mano lawyer wngwi bo samungno nwng khlainai. Means for people or means for the society or other things, sir. I understand. Lawyer wngmani yagulo tamo khlainai? After lawyer complete ni yagulo nwng nini samung tamo? Tamo duty khlainai? After lawyer. After lawyer. Sir, I cannot understand. Okay. Puila nwng porigra di. Yes. Pori phuru kaham khe pori di, je nwng nini aim, je nwng aim khai tongmani, o aim no nwng success khaina bagwi nini o porimungno nwng kaham khe ma porinai, pori hwnkhe nwng sinai, sinai tamo tamo khlainai. Okay, good. Thank you, thank you, sir. Thank you. Ani mung hwnkhe Gitbarnali Debbarma. Ani kami hwnkhe Uttar Maharanipur Teliamura. Actually, ani aim hwnkha fashion designing or influencing. Good. Abo hai bo wngna nango. Fashion designing khaina khe to kwbangma bini bo kaisa swrwngmung tongo. Yes, sir. O swrwngmungno swrwngdi. Yes, sir. Kha khaio nwng swrwngano. Yes, sir. Hingke emne bo nwng naikha bo kisa fashion hai kheno nukjago. Thank you, sir. Good. Okay. Thank you. Mwtai bwsa hai naithokmani. Mung sadi, kamini mung sadi, aim in life sadi. I am Mahesh Tripura and I'm from SK Para Monuga and I like to become a businessman. Good morning. What is type of business? Network marketing. Betel nut. Betel nut? Yes. Why? Because it's trending now. Very good. Kaham, obo kaisa kaham no nini je uansukmung. Koi phalna hwnkhe to nwng khe self koi ni buphang kainai, nangkhe input output khainai? My own place means my own area, I'll plant first. Okay, good. Thank you. My name is Dhanamani Tripura and I am from Monughat. And my aim in life is I want to become an Indian Army. Very fine, beta. Durga Puja silai call khaina da. Sari kaham jotono, ani mung Rajesh Tripura, ani para East Pila, Sabroom South district ni, ani aim in life hwnkhe football, soccer. FIFA. Football khe thwngkha chwraiphuru? Madam, thwngkha. Khorok bwswk nang player football o? Football o best 11 wngjago, wngkha thwngna bagwi. Hwnkhe oro maximum minimum hwnkhe 19, 18 player nango. Golden goal tamno hin, sudden goal tamno hin, saijama? Hin saimano ma'am, je goal bisi danai obono wngkha goal, golden football mano tei golden football mano. Aboni bagwi nango physical education ni college tongo, Ambassa o tongo. Aro alka khai ma swrwngnai ma porinai no. Nwng footballer wngna hwnkha khai nini graduation complete ni pore aro poridi. Physical education twi hwnkhe success wngnai. Haino thwngwi chance manglak bisi. Ma'am, thwngkha national level. Thwngkha, boro thwngkha? Wngkha Andhra Pradesh, Hyderabad. Acha, Andhra Pradesh. Abo hai khe chance nadi. Hwnkhe mannai ni. Okay. Myself Hasdai Tripura and I came from Sakbari. I would like to become a Indian animator. Tamo phwnangnai samung abo? Graphics designer ba norok hwnmano bono cartoon banoknai, animator. Studio rok tongna nangan bwla sai khe. Saichung no khaimano ma'am, aswk bo hakya, try khaikhe everything is possible though. Acha, aboni bagwi bo alada training nana nango. Saichung nai tongo tabuk to. Mane graphics tablet rok bai mobile khai tongo, kesi ki tongo, boni pore in future naigana. Nwng aboni bagwi chini oro NSD tongo, NSD chini oro National School of Drama, aro borti wngwi mankha mung. Chini SNA tongo, chini ko Purbasao no. Aboni bagwino abo aro porikha khe nwng teibo kaham chance bo mankha mung, Delhi o bo tongo aboni bagwi. Nwng o graduation ni ulo phano aro try khaidi. Kaisa yakhili nango. Yakhili o kasawi thana nango. Yakhili kwrwi khe phatsa khe barwi chwng kuchugo kasai maya, bujikha? Thank you, ma'am. Guwahati o tongo, aboni kwbangma college tongo. Tongma to kwbangma no tongo. Buini state aro bo kwbangma animator tongo, hai phano North East ni kaisa phano kwrwi, tabuk kaisa simi no tongo, Ajay Bucket List. Minimum graduation ni pore abo nwng khlai diya extra je training tongmani, abono nawi samungo phnangkhai success wngnai ta dati dati, bujikha? Thank you, ma'am. Ani mung wngkha Jack Debbarma, ani para wngkha Bolkathal, ani aim in life wngkha IAS officer wngnani. Belai khe kaham abo to, nwng to belai khe mwsana kwrwng. Thank you, ma'am. Mwsana kwrwng, nwng mwsamani phaiching khe nini bwkha kwrwi da? Ma'am, tongmani no, tei support khai ano, nok ni dance o thani. Belai khe mwsana kwrwng nwng. Thank you, ma'am. Aboni bagwino abo bo side o tongdi. Mwsadi nwng. Nwng belai khe buino entertain khlai ri mano, amswk kai nwng tini no panda o phuti rikha. Jotono kaham no mwsakha. Hai phano aboni bising nini abo mokolo kwlai tongkha ta tabuk bo. Abo hai nwng o samungo charwi mana nwng teibo. Hwnkhe nini aim to kaham no belai kuchuk, belai khe responsibility tongo aboni, abo to kaisa hoda no bo tisai mano, chini bosong no bo tisai mano, belai khe kaham phatar ni mangsa tabuk IAS officer. Indian Administrative Service, abo to kaham belai khlai di, aboni nwng kwbangma porikha bo rwna nango. Thank you, ma'am. Good evening, everyone. Sanjakang jotono khulumkha, jotono khulumkha. First of all, I would like to thank the program organizer who organized very beautiful and decorated, and all my seniors. Myself, I'm Amit Tripura from Sabroom South, Kolasara. Tam khlainai? Ma'am. Graduation, after graduation? After graduation, I'm gonna aim great, ma'am. I just love roasting others and comedy entertainment. Okay, nwng masters rok khlaina muchungya na? Kebo saya masters rok khaiwi amtwi khainai hinwi. Ma'am, borok mani sitni kwbangma le aim khaio, hai phano kaisa phano success khaimaya, aboni bagwi ang joto jaga o try khai tongo. Sabo saka sa khlai maya hinwi. Kaisa samungno naharwi samung tangkhai, kisa ya kisa le sogwio abo, imang nuknani no nango. Abo imang thututwi nukmaya, abo mukthang nukmani se a aim to. Hwnkhe abo kisa le nwng abo tangjago. Abo nwng imang bo kwrwi hwnkhe tabo tangjakliya, nwng a twi no par se wng manglakha. Ang o paro thanai hinwi twi yokha khe nwng sogwio, twi ma nwngwi phano sogwio. Hwnkhe nwng comedy rok kisa phunugwi rwdi ta haikhe ba. Ma'am, thuya swkang imang nukya bwle. Ma'am, nwng to sao je imang to jotoni tongo hinwi. Imang jotoni tongo, hai phano thuna swkang kaisa phano imang nugwi maya bwle. Hwnkhe ang tabuk sanai, ang tabuk sanai je jotoni to life aim, jotoni aim tongo. Mane 50% borok to success khaimano, khaimano. Hai phano 100% kaisa phano success khaimaya. Chwng tini oro salaimani imang kai thututwi nukmani imang ya abo. Mukthango nukmani imang se obo. Abo to saimano ma'am. Nwng samani to thik no, omo nwng to education purpose ni sai tongo imang. Mane success ni. Thangnani bagwi sai tongo, thangnani. Mane, mane goal ni kok sai tongo nwng to. Mane, ani to just tabuk youth life ba sikla jora, just I love comedy entertainment. Omo future o after I will, mane ang wansuknai ta after 25, 26 years after ang wansuknai ta. Sikla jorani o tongmung to jotoni no tongo. Sikla o chwng tongthoknani, hamjaknani, abo jotoni no tongo. Hai phano bwkha bisingo kaisa huijak imang alka khai tongo abo. Nini o hamjakma borokno phano nwng saglak abo. Nwng abono, ma'am, abo a huijakno kisa sai khna.